Puroguraamu Sente Tutura twabakiira munonga aha puroguraamu banyeta Esther Ahurira omuheereza waawe. Erizooba twine guruupu y'eminyeeto abakweyeta Biharwe Boys and Girls, eminyeeto egi ekabaasa kweteerana hamwe nibakorera hamwe emirimo yaabo ey'okubaija. Nibo turaabe nitugaaniira nabo ekiro eki batugambire bingi ebikwatiraine n'omurimo gwabo ogu barikukora. Nibakorera omu tauni ya Biharwe aha ruguuto nyeigyendwa orwa Mbarara Kampala kandi abantu aba nibabaija ebintu bingi ebirimu entebe, ebikopo, enkoni n'ebindi bingi. Omwami Simon Mwesigye ow'emyaka 25 niwe yaatandikire omurimo ogu kandi ahabw'okugira ngu akakura naareeba abazaire be nibagukora nawe nikwo kwega obu arikubareeberaho nangwa yaakura naagukunda kandi akatandika kugukora enyimaho nikwo kwegaitwaho endiijo minyeeto. Amaziina nti Mwesigye Simon Orikuruga omu disiturikiti eya Mitooma kwonka eshaaha egi ndi omu disiturikiti eya Mbarara ei maziremu obwire buraingwa emyaka nka 11. Kwonka eshaaha egi ahagati n'omurimo ogu ndikukora ndi owa Art and Craft. Omuntu orikutema ebitebe ninga kutema ekiti okakihindura eky'okwenda akaba arikyo wakihindura. Nigwo murimo ogu ndikukora eshaaha egi. Ninkorera omuri Biharwe. Etahuni ya Biharwe omuri Biharwe Division Mbarara District niyo ahantu ahu ndikukora eshaaha egi. Omuri Biharwe ninkoreramu entebe nk'ezi ezi mwareeba entebe empango ez'ebiti ninga shi enkye ez'okushutama ezi ez'ebyikara ahansi, enkoni oyihireho obwa Uganda out of arm nana engoma, ebitebe, eshekuro, enyiko, enyabya oyihireho nana esiyaani, ebikopo n'amagiraasi. Nibyo bintu ebi ndikukora omuri Biharwe omu. Omutsigazi ogu yaaba naakora ebintu ebi naakozesa emiti ei barikwiha omu byaro, nibeshanga barikutambura engyendo ndaingwa okuhitsya ahu bakutungira omuti. Ebiti nibyo n'okufuna omuti okagutematema kureebeka ngu waagufuura eky'okwenda iwe nkaiwe kugira ngu nikibaasa kubonera kasitoma ku arikukireeba kimusikiriza abaasa kukuhamu ekyokurya. Hati niyo engyera ei ndikukoramu ebintu ntyo. Famire yangye muzeeyi, shwenkuru oha nigwo gwabaire guri omurimo gwabo. Kwonka kandi omu mwaka ku naatandikire kushoma nti naaza omu ishomero naashomamu, muzeeyi akaba aine tekinikoro ei yaabaire naayegyesamu omuri disiturikiti eya Bushenyi, disiturikiti eyaitu bakaba batakagitemire aha disiturikiti eya Bushenyi kutuha mitooma. Ku baatuhaire mitooma nabwo twaguma turi omuri disiturikiti egyo, muzeeyi nyowe nkanza aha ishomero nyega, obwire bukyahika nk'orwamukaaga na Sande, hati nshanga muzeeyi omu tekinikoro ei yaabaire aba naakora ata, arikwegyesa naanyegyera omwe, naakwatira omwe, buri kimwe naakikwatira omwe kukikora. Ahakuba nka nkyega omu kitabo hariya nkireeba ka nkikora physically aha ndikukireeba n'amaisho. Omurimo ogu nagumaremu emyaka 11 ndikukora omurimo ogu. Kwonka nibwo natandika kugukora officially kugira ngu nkafuna orwigana nanye kugira ngu nkabaho. Kwonka oyihireho kutandika na nk'omu myaka nka ikumi, omurimo ogu nkaba ningukora. Oyihireho eshaaha egi emyaka ei nyine, washaraho egyo noreeba ngu ekintu nikyo ekyo omurimo ngutwiremu. Experience nkiine omu murimo ogu. Naagira ngu okutandika kukora omurimo ogu n'ekiconco eki Ruhanga yaamuhaire ahabw'okuba buri kimwe eki arikukora naaba naateekateeka n'omutwe gwe kandi aihamu za design z'ebintu ebi otakaashanga ahandi kandi ziboneire munonga. Ekyo ninkisiimira nka Ruhanga ahakuba hariho ekintu eki ebi arikuba naagabira abantu be, naanye nikyo kiconco eki yaampaire aha kukora ebintu ebi. Abantu baingi noobaasa kushanga bashomire Kwonka kandi Yesu ashomire nk'ebi kwonka kandi okugira ngu okubikora kugira ngu bireebeke nk'oku ebi birikureebeka oshanga rwaba orutaro. Hati ekyo nakyo ninsiima kugira ngu nyine ekiconco nk'ekyo kushanga ninkora ebintu birugayo abantu bareeba bashemererwa abandi banyebaza n'abandi basiima oraayiha hariho omushaija mwana webare mazima webare kukora ninga agira ati nantiijire kugura kureka nanyijire kureeba ahakuba ekintu kyakora kita kyabonera mbwenu webare Ruhanga akwongyere ki emigisha. Ningira ei nkoreramu ebintu byangye ntyo nyowe aha. Emirimo tiku hati oyihireho nyowe nimara kuteera nk'amatafaari, kuteera bulooka. Kwonka ebyo byona nka obumwe nkanzayo nkora kugira ngu nkakora fix aha aha naaba ntakozire aha nkore oku. Kwonka ku naareebire naagira nti hapaana, ekiconco kyangye n'eky'okutema ebiti, tiky'okutimba eitaka kunogoora n'okubumba n'okubumba amatafaari. Naasharamu naaza omu kintu eki naagira nti hatiiya eby'amatafaari biiha ebyo ka mbiteeke aha rubaju nkore kimwe omurimo gwangye ogu ndikukora ki, ogu naashomire kandi ogu ndikumanya ogu nyinemu experience ky'amaani. Hatiiya nikyo niyo eky'okureeba niyo nintema ebiti, ninkora ebintu buri omwe arikureeba n'okutangaara n'okushemererwa. Hatiiya nyowe muzeeyi owaanyegyeise akangambira ekintu kimwe eki naakubaasire n'okuhitsya eshaaha egi. Akangira ngu buri oru okukora ekintu kyaba kiriho aho, ekyo kireebe nk'ekihweire, kureka omu mutwe teekamu ekintu ky'okugira ngu ekintu ka nanka ku nookwiha ekintu ekyangye nkaanye, nkakiteekaho kureebeka ngu kyabaho kandi omuntu akaabaasa kukisiima. Tikugira ngu ninza omu nanka ndonda za design z'ebintu apaana. Ninshutama nkayingira nti hatiiya niinyenda kukora ekintu ka nanka hatiiya nk'entebe ez'okurora nizehindura ezi. Tihaine ahi ziri. Oyihireho ningira naiwe nigwo waaba omurimo gw'okubanza kugireebaho. Ahakuba entebe ziriho kwonka n'ez'ekijungu hatiiya otaireho aga n'amagezi gaitu g'Abafirika. Hatiiya bariyo nibakora ez'ekijungu hati naanye nkareeba naagira nti apaana, entebe ezi nizehindura kwonka nyowe nkakora ki? Okureebeka ngu naakora ekintu kyanywerayo, omuntu naareeba hati n'omujungu n'obu yookwija aha, naaza aho ayetegyereza areeba ekintu, areeba ngu ekintu kirugire omu magyezi aga hatiiya kandi kyaza omu rurengo orundi. Hati ebintu mbyihire omu level eya kare naabiteeka omu level endiijo hatiiya. Nigo magyezi agangye agu ndikukozesa tikugira ngu ningyenda ningira nti nanka nanyenda kukora ekintu eki mpa design eti, apaana. Ninshutama bushutama ndeeba ekintu eki nshemereire kuba ninkora kandi ekiraarugeyo. Eki ndakora kikahikiiriza omuntu nawe akampa ki akasente. Oyihireho okugura ebiti hariho hatiiya nk'ahansi aha ninteekaho enziga z'okugitambuza. Ezo ti nimbaasa kukora ezangye kwonka kandi niziba ziri temporary hati nimba nindonda nindonda ekintu ekiri quality ekigumire ahakuba ebintu ebi nibiremeera. Hati aho ningura enziga hati nziteeka ahansi aho oshanga entebe neekora eta, neetambura bitari by'okugira ngu noogikiriza. Noomanya ezi ez'abajungu waagizitamu nooseetura ota ehika hariya oseetura ota egaruka enyima. Yes egi tekukora ekyo kwonka tekuhenda kugira ngu ogikirize. Noogitambuza etambura ehika hariya ogiteeka omu mwanya ogu orikwenda oshutama ohindura oku, oranza okwo oteera abataka ka jambo oranza okwo mbwenu waashanga ori nka nyine nk'ogiguzire. Waaba nooha amateeka omu ka yaawe nooshutama gye otereera, oranza okwo ogira oti basigazi ka jambo, oranza okwo ogira oti bantu mwe eki nikikora kiti omu maka gangye. Hatiiya niyo ntebe ei naakozire ezo mbwenu nikwe tikugira ngu niyo y'okubanza kukora aa kugira ngu iwe niyo waabanza kushangaho kwonka entebe ni nyingi ezi nyijire ninkora ziri omu rurengo oru kwonka ezitakushushana. Hati egi ei nkozire egi waaza garuka tokugishangaho aa ebintu ebikushushana timbikora ninkora ekintu kimwe kyeshwa kigyenda nkora ekindi kyeshwa kigyenda oyihireho waakireeba okagira oti niinyenda entebe nk'eya nanka aho ninkorera entebe erikushusha etyo. Kwonka ninkora egi etambura, egyo nimba ntagigarukaho. Ka tuhumureho kakye kwonka guma aha puroguraamu Sente Tutura nitugaruka.